Ya, selamat betemu baru ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita ba Dian Linang Channel. Nyadi munyi ku aku ngelama tu, aku tetap datai becherita, tetap merindang kita seagi-agi bisi peluang bisi maya. Nyadi sehari tu bulih endar tu laban ke agi tumu hari tu, tu cherita ke empat dek kenatai ke aku ba dua iti channel ku tu. Dua iti ba Panggau Pengingat, dua iti ba Dian Linang tu. Nyadi enda bechiping tu. Nyadi peninga. Penatai aku ke sekali tu ka nampung ke kita cherita gandai ba tusun ke 13 ya. Nyau enda berasai masuk ke dua minggu pegila kira ke dua minggu cherita tu iya 14 neh. Ngumbai ka lebih-lebih laban kadang kitai nadai becherita nya kebuah ka lebih. Tang enda ga kadang bisi dua kali sehari deh. Nya kebuah banzi iya menya kini. Yah nyadi cherita gandai ba tusun ke 13 leka ka aku naka bala sida gandai mujur enda udah ngalah ke. Rumah munsuh nyadi kenu ku cherita. Sida tu betuai ke kira juwi ketuai sida iya maya nya deh. Laban orang ke dipeda juwi ketegal kering bisi meniga iku ba rumah nya. Endang sigi udah ditipu juwi dulu debai iya ngagai endur sida gandai ke nganti nya. Nya siti ari chara kena ngalahka munsuh. Enti dia munsuh temu kitai kering, kitai nadai mayuh bala. Tang taja pia, dek mesti enggau ati berani. Enti dek enda berani, nadai dek ka madah ke orang ke rumah minta tulung orang. Nya laban Joey tu endang sigi chukup batu akal iya. Ari nya, berani meh iya. Iya sigi nemu diri enda mati. Sema jaku, iya nya tadi temu orang ti ngelarika diri penda mudih laban iya nya ukai juwi sengapa deh. Nyadi iya berani ngereja utai baka nya. Kenu ku cherita. Nya nama deh datai sida derumah laban ke pemujur sida tu nya udah chukup mayuh antu pala. Ulih sida gandai serumah tu. Kati ku enda mayuh. Dua kali orang ngalah ke rumah sida iya nguji ka ngalah ke rumah. Dua kali sida iya mujur ngetan ke nya ketegal gandai. Nyadi dua kali sida udah ngayau dua kali ga sida iya mujur ketegal jui. Nyadi kenu ko cherita gandai enggau sida serumah ke bukai nyau udah bisi penemu. Dikena sida iya belaban enggau munsuh lebuh maya ke ngayau mulau kenu ku cherita laban ke udah chukup enda dibekal ke juwi nya tadi. Nyadi ngasai kediri udah bisi pengelandik dia meh sida serumah kenu ku cherita nyu baka ke gatal ati. Nyuka belama laban ngasaika pemujur diri nadai ngasaika pemedih tauka pemerinsa lebuh maya besatup enggau munsuh. Dini ne ka ati dek deh enti temajak mujur baka nya dia meh sida iya lalu bela bebaik-baik. Kenu ku cherita. Nyadi dek nemu sida tu endang sigi jauh menua sida tu suba nempuak ke kampung deh. Laban sida tu endang sigi orang ke ngerarika diri ari munsuh. Kenu ko cherita. Nadai begulai enggau orang bukai. Nyadi sida ke ngayau tu suba endang sigi nuju ke sepiak nya belama-lama utai ke dibai pelanduk bai juai nya kia nya. Nyadi sekali tu gandai kenu ko cherita nguji ngemai sida iya mindah ngiga endur orang ke menua nya. Udah selalu ne dikachau kitai. Nyadi pia mega nyau kira nadai agi meh munsuh dia. Pia deka gandai kitai nguji ngiga asai ngiga munsuh ke menua bukai. Iya kitai enda tau napat ke siti endur aja laban kebuah pia enda temu. Tegal kering kitai. Enti rita kitai semina temu orang sepiak menua tu aja. Nyadi enti dek temu orang meh kanan aja meh kiba dek enda tegal enda meh dek temu orang. Pia deka ganai bejaku meh sida nya nemu enda ganai tu reti. Nyadi diatu kitai mindah ke bukai enti kitai amat agi ka begiga. Pia deka ganai. Nyadi sida iya setuju enggau penemu ganai nya. Ngambi ke orang kiba kanan kulu kili nemu berita sida ketegal kering magang diatu. Ukai orang ke takut baka turun aki ini sida suba. Pia deh ko. Turun sida tu meh. Sida tu ga orang ke rari suba deh. Aki ini sida suba endang sigi nadai kala meruan betachah ke orang belama. Nyadi diatu sida ka mindah ngiga endur ke bukai ngiga asai. Kenu ko cherita nya. Ooh nama deh aum sida iya mansau sida iya pan lalu nurun. Nyadi kenu ko cherita sida iya udah chukup nyendia kediri endang baka selama utai ke bisi dibagi magang enggau pangan diri. Nyadi ngan gandai tu enggai nyadi dibagi iya laban gandai tu ukai baka pengaruh ukai utai dibasu ukai enggai nyadi diberi deh. Kenu ko cherita ngiya tu tadi. Endang sigi iya nya empu anak baya. Enggau ganggung nya kenu ku cerita ukai anak sunang ai tu. Sunang nya amat apai ba menua tu tang apai iya ke sigi ngaga gandai nya endang sigi baya tang udah nadai begulai ba lubok ubong nya agi. Nyadi kenu ku cerita ari nya sida gandai tu nguji ngayau mulau ke menua bukai ukai endur ke selalu tuju sida suba. Nyadi sida iya lalu mupuk bejalai. Nyadi nama deh pejalai sida iya endang baka selama sungai dulu sungai dili sida iya bukit turun bukit tiki niti nesan jalai jani. Nyau bisi menua tiga hari sida iya udah bejalai. Dia sida lalu tepeda ke bekau orang enda entu jauh sekali tu. Nyadi gandai lalu bejaku, Apu, pia deka gandai. Mujur amat pejalai kitai sekali tu. Peda kita, nadai pengelama kitai tu bejalai. Udah tepeda ke bekau orang. Pia deka gandai. Bejaku enggau sida iya. Nyadi anang enda bejimat, anang enda bejaga. Pia ko Gandai. Nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya Gandai lalu chukup endur ngetu, Gandai ngemai sida ngetu laban menua munsuh enda jauh amat. Nyadi munsuh tu patut dalah kitai tu. Nama kebuah kitai ngelama tu tau tenda kitu ngiga pia ku Gandai. Munsuh tu bangat enda jauh. Nasib ga sida tu enda ngiga kitai ga. Ti ngiga kitai temu kitai. Kitai ke nadai mayuh. Pia deh ko Gandai bejaku enggau sida iya. Nyadi kenu ku cherita nasib nya Gandai unggal akih igat. Pia ku orang dia nasib kitai tu enda temu orang neh. Betul amat ke endur kitai berumah nya suba tak endur ngelalai kediri ukai semua munsuh nemu kitai tu bisi dia pia. Tu orang ke semak pen enda tetemu kitai dia. Pia deh ko sida iya deh nah. Nya meh kenu ko Gandai gaga amat meh sida diau dia laban ke enda tetemu munsuh. Nya nama deh. Maya nya kenu ko cherita laban menua munsuh nya nyau semak bisi baru ka bisi meniga hari meh sida bejalai lalu datai dia. Gandai tu tadi enggai ga sengapa rembang. Nyadi gandai kenu ko cherita ngasuh sida iya nganti dia. Gandai tu ka nengkilun sida nya ke mandi kenu ko. Ka ninga ke orang dia laban iya enda entu pechaya ga asai ati iya. Bisi munsuh ke besemak amat enggau sida dia tang nadai kala ngayau tauka ngiga sida yakin. Nya ari nya iya ka nemu amat amat. Nyadi munsuh tu datai baru ka tauka lama udah dia pia deh ko. Nyadi sida tu tadi kenu cherita empai bisi ari beratika pemanjai rumah laban sida datai ari singit deh rumah nya gerepa. Penatai sida iya ari puting berayal enti sida iya ari atas ulih peda pemanjai rumah. Tang rumah nya repa pun kayu mayuh ke dia. Nyadi kenu ku cherita enda entu dipeda pemanjai rumah nyadi gandai nganti ari kelemai iya enda ngemai orang mayuh kediri iya aja ka nyubuk. Orang ke ba rumah nya. Kenu ku cherita nya, nyadi Gandai lalu mupuk bejalai belubah-belubah. Iya mekira sepemeda meh ari endur Gandai nya ngagai pendai. Dia meh Gandai lalu nguji ngelalai kediri tak naka ulih. Gandai ke ngelalai kediri ba. Kira enda jauh ari pendai meh nya. Kenu ku cherita. Pama ga gandai tu tadi. Berani siko iya aja orang bukai asuh nganti jauh. Tang maya orang nya ke nurun mani depeda gandai. Orang nya ke bejaku dinga gandai. Nyadi kepuas-puas gandai tu ninga ke jaku orang nya. Tak nadai ngabil, nadai nemu jaku bukai. Jaku orang nya endang baka jaku sida gandai nya empu. Nyadi kenu ku cherita sida tu endang dipelaba ke gandai ukai munsuh. Uhh nyadi gandai tu tadi laban nya ke ukai munsuh kenu ku iya, iya enggai ke orang dia. Takut. Dia mia nya tadi maya orang kinu mandi iya enda pansut. Maya orang ke laki mandi gandai lalu ngelalai ke perengka kena iya ngayau duko iya utai ke semina dipegai iya sangkuh sumpit iya aja. Nya nyadi ilang kena iya nya lalai ke tisi babas dia enggai ke. Berupai amat iya dipeda orang. Nyadi kenu ko cherita iya perlu bejalai ngemai sangkuh iya nya aja, sangkuh sumpit nuju ngagai sida ke mandi ke iya. Nyadi orang nya bedau meda gandai perlu ngangau. Okey. Iya deh ko gandai. Jadi rumah kita iya ko gandai orang ke mandi nya lalu nyaut. Merening ngagai iya empai nyaut. Sekali orang nya merening kenu ku cherita. Tak meda gandai orang nya tadi sida ke mandi bela angkat meh magang. Tang sida iya ninga nyawa gandai nya tak ngangau jaku Iban terang amat. Nyadi sida nyaut eh sapa kita deh? Sapa dek deh? Pia deh ko orang nya tadi. Eh gandai aku tu deh. Pia deh ko orang nya. Ka nanya kita dia. Kati rumah kita jadi sapa tuai rumah kita? Pia deh ko gandai. Oh dia bisi rumah kami. Bajut bajut nama iya. Niki meh lalu pia deh ko orang nya. Nyadi gandai ninga orang nya jaku Iban. Nyadi gandai nya dedinga orang nya jaku Iban munyi sida iya ga. Nyadi sida iya nadai ngumbai nya munsuh laban nadai ngabil jaku nya endang amat terang enda meh tebah nya endang munyi tebah sida iya. Nyadi gandai lalu niki. Kenu ku cherita nyadi sida ke mandi pan mulai kediri enda entu lengih enda mandi enda entu lama amat deh laban. Kebuah sida tu ke enda lama mandi enggai nyadi beri lama mandi laban bisi temuai datai pe empai entu temu enda amat menya landik amat jaku Iban munyi jaku sida iya tang enggai nyadi ngelak ke iya nya niki ke rumah. Orang ke enda entu dikelala nama nya amat meh madah ke nama diri gandai kenu ku cherita. Nyadi sida iya lalu bentudi enggau gandai nya niki ke rumah. Nyadi gandai nya dipeda sida niki ke rumah pan nadai meda mua takut, nadai nunjuk ke ati takut. Nyadi kenu ku cherita gandai lalu berandau enggau sida iya dia, berandau enggau tuai rumah. Tuai rumah benanya nama pejalai sida iya. Nyadi gandai terus terang madah ngagai sida iya. Nyadi aya kada aku udah datai ditu. Ngambi kita nemu aku tu enda kediri aya. Enda nyalam ke kita. Mayuh bala kami. Kami kengka kami serumah. Pia deh ko. Gandai tu bejaku enggau sida iya. Nyadi kami ke datai kitu. Ku jaku ka ngiga dini endur menua munsuh ka ngayau kami tu aya enda aku nyalam ke laban kebuah kami ke beketu. Kami tu suba endang sigi ari aki ini orang ke rari tasah dalah ke munsuh nadai kala meruan. Nyadi nyu pindah kin kitu. Nyadi kami tu bela orang ke rari magang nyu begulai ba siti endur. Nyadi diatu kami ngasai kediri nyu udah besai nyu ka malas ke pengawa ke dikereja orang ngagai kami suba. Tang tu betul nyu betemu enggau bansa kitai empu. Nyadi kami ke datai kitu. Enti kita nemu dini bisi menua munsuh semak kita tu tauka munsuh ke kala ngachau kita ditu. Nyadi kera ka ngemai kita begulai meh tu enti kita ka. Nyadi kebuah aku ke datai siku aja ka nemu enggai ke salah orang aku enda ke papa laban aku meh nyadi ketuai kami. Taja pen kita meda pendiau aku tu ke enda entu berapa andal ukai orang ke patut nyadi ketuai tang ka penda orang ke enggau kami ngarap ke aku. Nyadi aku tu meh ngemai bala kami tang laban enggai ke saro ari nya aku nyun ngkilun ke sida ke mandi. Aku ninga jako tak sebaka enggau engku ari nya aku tu nyau berani bansut kediri ngangau ke sida ke mandi. Pia deka gandai nyadi laban ke nemu kita tu ukai munsuh. Pia deh ko Gandai. Nyadi ninga Gandai tak terus terang madah ke utai bekenya kenu ku cherita. Ooh gaga amat tuai rumah Bajut deh. Laban kebuah tuai rumah Bajut tu gaga, rumah sida tuai rumah Bajut pan enda panjai. Sida iya pan kala mega udah dalah ke munsuh tang munsuh ke ngalah sida iya enda jauh ari sida iya nya. Nya patut meh pia deh ko Gandai. Kita tu tak nadai jauh ari menua kami baru ka tiga hari tiga malam kami udah bejalai lalu tetemu ke endur kita tu. Ni enti munsuh dini bisi ngenyemak nya. Pia ko Gandai. Nah tang kitai tu ke nyau laun betemu. Pia ko Gandai nyau baru betemu. Nyadi kira benasib meh betemu enggau bansa diri ditu nyadi enda kediri meh kami tu ila bisi begulai enggau bala kita. Tang enti kita ka nemu endur kami enda jauh, pia deka ganai iya bejaku enggau sida nya. Ooh ninga baka nya tuai rumah Bajut gaga amat ati. Kati ku enda gaga ati, nyau udah bisi orang bukai ga nambah sida iya dia. Nyadi munsuh ke kala bekachau enggau sida iya dia pan ditemu tuai rumah Bajut nya. Nyadi tuai rumah Bajut enggai nyadi netap ke hari ngagai sida iya kenu ko cherita. Laban kebuah ke enggai nyadi sida iya empai besedia deh. Nyadi tuai rumah Bajut lalu bejako, Igat pia deh digat ke tuai rumah Bajut iya. Ni bala ade ku ade digat. Asuh pansut magang sida iya. Asuh niki magang enti kita nya amat ka ngayau mulau ka ngemai kami ditu. Ngambi kitai le nulung ke bala ditu ke begulai sekali. Pia deh ko tuai rumah Bajut nya kenu ko cherita sida nyu udah bulih kaban. Sida tu sigi nadai mayuh. Tang meh nyu bisi kaban begulai enggau orang ke ari rumah Bajut nyu nyadi amat raban sida iya. Nyu udah bisi orang bukai ke enggau sida iya. Kenu ko cherita ba rumah Bajut nya pen mayuh mega orang ke tuai, orang ke umbah iya nyadi sida tu suba kala dikachau munsuh Kala ngerari kediri, nasib sida iya munsuh enda nunu rumah, nyadi sida iya agi iya ke rari agi idup, tang keresa sida iya ambih digumpul munsuh. Kenu ku cherita nadai keresa sida iya ke dia. Nyadi perengka kena ngayau pan nadai nadai agi sida ke engka ke bisi digumpul munsuh magang-magang. Munsuh nemu utai nya utai ke diguna baka terabai semua utai ke diguna digumpul magang. Duku sida enda meh sangkuh sida laban ke dibun sida iya. Terabai sigi nadai. Kenu ko cherita meh buai munsuh dami munsuh buai orang meh kena diguna iya ke guna orang guna orang meh uhh kenu ko cherita. Nyadi ari nya kenu ko cherita gandai lalu ngangau ke bala sida iya uhh nyadi bala iya udah dikangau ke iya lalu niki magang uhh. Nyadi meda baka nya udah sida iya meda bisi bebelas iko bala sida gandai. Nyadi tuai rumah Bajut kenu ko cherita berunding ke sida tu. Ka nurun ngayau nurun mulau. Tubuh baru ka bebelas iko aja. Bekeni meh tu sida tu deh. Berani amat meh sida tu. Pia deh ko orang tuai rumah Bajut. Kenu ko cherita sida tu empai nemu Rita Gandai. Uhh nama kebuah Rita Gandai te enda labuh ke sepiak kitu suba. Ke sepiak aja. Lebih agi ngagai menua munsuh udah nemu Gandai. Nyadi menua tu sepiak kitu empai nemu gandai. Kitai Iban empu meh nya. Lalu enda nemu ga rita gandai. Nya laban nya meh laban enda kala ke sepiak kitu. Nyadi kenu ku cherita sida iya. Alit enda ati meda orang tu ka nurun ngayau tubuh baru ka bebelah iko aja. Nyadi meda baka nya laban ke nya bela sida iya bela kitai Iban sida iya lalu begulai enggau orang ke ba rumah Bajut kenu ku cherita. Orang rumah Bajut pan nadai raja berani tang sida iya ka laban ke bisi orang enggau begulai. Enti nya mujur kereja kayau sida iya ke sekali tu kenu ku cherita nyadi sida ka begempung enggau orang tu belama-lama. Laban tu udah temu Iban agi nya enda jauh baru ka meniga hari bejalai ari endur nya datai ba rumah sida Ganai dia. Enti munyi utai ke dipadah ke Ganai nya. Nya nama deh sida Ganai lalu bemalam dia kenu ku cherita nyadi orang ke ba rumah Bajut lalu dipadah ke tuai rumah nya nyendia ke utai ke kena diri laban bala sida ke mayuh dia begaga ke utai enda berasai utai nya nadai lama ukai nya bisi lama enti ne ngeban terabai. Ke dikena nyadi duku sangkuh enda sigi udah bisi terabai nya ke nadai laban udah kala de dekachau munsuh sida dia taja pa rumah enda tunu perengka kena sida ngayau iya ke bisi tinggal dia ambih dambi munsuh suba. Nya nama de udah temu utai nya digaga kenu ko cherita dia meh sida lalu nimpuh hari nyadi kenu ko cherita tuai rumah Bajut tu nemu kini ke tunga. Ngiga munsuh. Laban sida tu kala dalah kurang sigi ari nya meh menua iya. Agi ga menua nya endang sigi temu munsuh dia mayuh tegal-tegal kering kenu ku cherita nya laban sida iya ga enda kala mujur enti laban orang pama enda lari sigi mati. Nya sida nemu munsuh kiya bisi tegal kering. Nyadi sekali tu sida nyu bechampur enggau orang ke rumah ari rumah Guyat nya bala sida. Udah mati rumah Guyat tu rumah Guyat suba enti kita ingat iya. Nyadi Gandai nya meh ke nyadi ketuai baru sida dia. Nyadi rumah Guyat tu terubah sida ke dalah ke orang suba meh tu. Nyadi tukar Sunang suba deh sida ke pindah agi endur baru Sunang nyu nadai nyu ditukar anak empu Gandai suba uhh nya ku nya. Nyadi Gandai meh tuai rumah dia. Nyadi sida nyu begempung enggau rumah Bajut. Kenu ku cherita, tubuh nya udah chukup, dia mentua rumah Bajut lalu ngemai sida iya berengkah bejalai udah utai ke chukup dikena nuju menua munsuh iya ke ditemu tuai rumah Bajut nya empu. Nyadi sida tu bejalai begulai nyadi kenu ku cherita maya nya laban tuai rumah Bajut nemu kini ketunga nyadi tangkat Gandai. Nyadi maya sida ke betangkan enggau gandai nya, kenu ku cherita, tuai rumah Bajut anti iya kusir-kusir netak akal nyimpung akal ke ngempang jalai tau kayu bisi ngempang jalai sida iya enti iya nyu kusir-kusir ngereja nya tang enda jugau gandai ke ba belakang iya laban iya ke betangkan enggau nya. Simpung gandai ga akal enda nadai entu beleman kayu. Iya ke kusir-kusir ngachau jalai enti iya meda tu rumah Bajut nya tak lubah ngereja nya iya ga. Nyadi bisi nunjukka pengering diri. Gandai tu ba sida iya lebuh maya ke begulai bejalai. Nyadi berengkah ke hari nya kenu ke cherita nyu enda berasai meh sida iya bejalai nyu nyamai meh sida begulai laban meda kereja gandai nya enda entu ngelakka tuai rumah Bajut. Ngupas jalai enti lebuh utai kemal duri pia mega nadai duri ke memit ne remang ganai randang enggau duko iya kenu ko cherita enda berasai utai nya tawas kayu ke mesai betih mesai pah nya nadai endit endit aja gulo rebah deh enda entu ditajal iya. Kenu ku cherita agi ulih endit iya ke mesai pah mesai lengan nya. Pama deh endit enggau tumbit iya nya deh tumbang kayu nya nyu tawas jalai. Nya meh iya nunjuk ke pengering diri ngagai tuai rumah Bajut. Patut meh sida tu. Pia deh ku tuai rumah Bajut tak berani ngayau kediri. Tegal antu kering orang tu pia deh ko iya nya. Enti enda pia dini patut berani bayak meto. Angkat meh kitai udah tu ila begulai enggau orang tu. Pia deh ko tuai rumah Bajut. Enda meh kitai tu alah indik orang agi alah derampas orang da menua dami orang da keresa. Tu bisi orang enggau. Bisi orang enggau begulai. Pia deka ati tuan rumah Bajut. Gaga amat ati iya dia. Ukai tuan rumah Bajut aja gaga. Bala nembiak iya pan enggau iya gaga magang meda orang ke enggau sida iya nya nyau tau dekarap ke amat-amat ukai te orang sengapa. Nyadi anti kala begulai enggau orang Panggau, begulai enggau antu. Kada enda tu orang Panggau deh datai nulung mantu kitai pia deka ati. Tuai rumah Bajut laban sida enda kala ninga rita rumah bisi semak sida iya bejalai tiga hari aja. Nyadi tu madah gandai madah tiga hari aja sida datai dia nya. Nya hari nya iya ngumbai sida gandai tu ukai mensia. Enti kala bulai orang Panggau kada ne tu orang Panggau. Pia meh ku ati enti enda orang Panggau antu, antu ke datai ka nulung. Baka nya ku runding Bajut enta deh. Tang nasib manah meh tu. Ulih begempung begulai enggau reto. Nadai runding jai sida bajun nya enggau sida nya laban nya dipeda iya endang amat amat ka enggau begulai amat amat ka nulung. Nya nama deh nyu bisi menuju hari sida iya udah bejalai kenu ko cherita empai empai temu empai bisi meda bekau munsuh tauka rumah orang ka tuju nah dini nya deh sigi jauh rumah munsuh. Ukai semak nya. Nyadi sida tu ngagai rumah gandai kia tadi. Rumah gandai ngagai sida bajut ne kia. Ka tiga hari aja dini nyeka munsuh deh. Ingat kita sida ke ngerari kediri suba baka nya. Baka nya ukai nya jauh baka nya. Nya kenu ku cherita tak bejalai meh sida nyau sebulan bulan nyau kedua bulan nya baru sida iya. Bisi tepeda ke bekau orang engka nya bekau orang ngiga uwi ngasu buru kini tang bisi bekau bekau pantap orang ba jalai. Nyadi tu baru kitai tu udah ngalih ngagai menua munsuh. Pia deh ko bajut enta deh. Bajut nya tuai tang semina iya nadai pengering. Tuai bajut nya kenu ko tuai agi ari gandai meh nya deh. Orang ke endang sigi jelan iya umur tau ne dibai nya ngayau ari nya meh sida bela begulai ngayau tadi. Nyau lama kelama kenu cherita bekau orang nyau baru sebaru dipeda sida iya nyadi gandai lalu berengkah madah ngagai sida ke dia laban taja pan bajut nemu utai tunga menua nya tang udah meda bekau nya. Gandai ngajar sida iya laban Gandai udah bisi penemu dajar Juwei suba. Nyadi ke engka utai ke dajar Juwei nya endang sigi dajar iya ngagai bala sida ke enggau iya dia. Ukai semina sida serumah, sida bajut serumah penemu utai nya dajar iya magang-magang ngagai bala sida dia. Nyadi sida tu ninga jaku ajar Gandai nya tak munyi ajar orang tuai patut enda didinga tau enda dikara. Sida iya nadai mantah. Betul utai ke disebut iya nya. Kada enda selalu ngereja pengawa tu. Pia deh ko selalu nyadi ketuai orang. Gandai tu. Pia deh ko tuan rumah Bajut. Nyadi berengkah ari sehari nya, Bajut lalu ngelak ke iya anti bejalai sigi gandai asuh dulu laban tu udah semak enggau menua munsuh enda ibuh ditunjuk ke agi. Nitih ke bekau aja. Kenu ko cherita. Nyadi sida iya majak bejalai nitih ke bekau munsuh nya. Jam kitai pan nyau majak ga bejalai ninggal ke kitai nyadi peninga au cherita gandai ba tusun ke 13 leka ke aku ditu nyadi tusun ke 14 dinga kitai baru pegila aku minta bala ke bedau subscribe ngagai Dian Linang Channel tauka Panggau Pengingat Channel minta kita subscribe like and share. Ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke kenatai ke aku ngagai kita ke sekali tu awak kitai sama bela ampit utai ke ditusi orang ngagai aku, aku bekunsi enggau kita nyadi utai tu enda putus ditampung kitai belama. Nyadi nya aja ari aku sekali tu arap kita gerai lalu mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja. Terima kasih peninga.